West Karbi Anglong PHC Block Liangkang osomar amahang ke thekpen ningkan pho arta aphan panong si IPPI kitung ponji aphan se kilang asai hempen pangdakpon. Public Health Center Block Li Baithalang so dongkamukam umpanai lapen jurikin deng kadokabe bangsuri plikebra sirkebra pharo isira trok sirkebra trok osomar amahang ke thekpen ningkan pho arta kipleng atumaphan Integrated Pulse Polio Immunization 2024 kitung ponji aphan Hamren KAC Branch Secretariat Conference Hall along West Karbi Anglong Additional Chief Medical Health Officer FW Dr. Sarsing Rong Pipen May Chepahem Pupon. That non itum bloka insars atum B atum pen health educator nang dunlo pen SDMO insars atum nang dunlo BCM dolo district pen pelan cholo. Bangso hut ke than pona tengki thereponi phai ke thongpen PHC block pli kaparlo baithalang solong bangsuri kresir kebra pharosir kebra inkoraner kep ausomar atumaphan ANM lapen ASHA atum cherabdunsi Integrated Pulse Polio Immunization 2024 polio alang kitung asai dengponpo Lason thak thaksi dongkamukam along bangsuri kre troksira pharoke thomra trokebra ner kep umpanai along bangsuri ner kebra phokebra pho lapen zirikindeng along bangsuri ke thomra pharo ner kebra plikebra pho kadokabe bangsuri plikebra sirkebra pharo isira trok sirkebra trok ausomar aphai aphan IPPI kipipon edji aphan me along chingki chingbai pon 1995 pen itum pibomlo asi nonanta lahi ke ave side ke effect ave long ko mama tong cherap na Ladak asa tum anggonwadi worker tum nang cherap nang po. Sta anggonwadi tum non strike do pu lata kosono ne jodi nang cherap dun thek ser pulotin itum ta hu me opo. Dan aru school teacher tum na osomar tum pan dai nang cherap dun nang po. Police atum ta lang litum ta pini problem do na pulai tum ta nang cherap dun nang po. Nah, alang litum panitum request lo hai. Osomaratum polio ke sopen kapitok jiaphan akimang along thirepo chiklo ni phai pen phoke ahempen ahemdamsi polio alang tungdampo. Bangso hut kedoan osomaratum jasemet ningkan phopen aberatum aphan IPPI mate Pulse Polio alang kitungdun petjiaphan Additional Chief Medical and Health Officer FW Dr. Sarsing Rong Pipen Pachuningri Padopon. Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong TV.